O! Halo, siemanko, witam was serdecznie. Już za chwilę na kamerce będę. Już moment. O. Dobra, to mam. Okej, dobra. Włączą tam już chłopcy na imprezie są. Już ich puszczą. O kurwa, mi przypierdzieli z łuku. Jesteś dobry, tak. Ja wiem, czy taki dobry. Nie, z tym łukiem to ja Gdzieś mi naprawdę. trzy pączki O kurde. Kurwa, mnie cię ubił, żeby gościu się do mnie kręcił. Zajebiste. Ja musisz się jeszcze porno mówić. Oj, oj, oj. Nie mówię nie. O kuźwa. Czemu on mnie zastrzelił? No, teraz kurwa szał. No teraz Nanek wszedł, no. No i Ach. dawaj. Ty, ale tu przegrywamy, ja cię, no wąski, proszę cię. Dawaj, Ej, tagów troszkę, no ja tu mam 30. Kurwa. O kuś, Bla. ja mam 30 tagów, Blaku, a tam ci po sześć. obuzie. Ja cię, no to sorry. No co? Ja nie, Do swoich, No, do nie, swoich przyloż. Ten jak się skam. ja tam. tylko pociągnę. pociągnę ten wynik. Nie zdążę, mnie Sina ubije, ty no. Ale No. tak. Wiesz tam kuźwa łap. Ci daje. Ale tagu mał. O. Ach, kuźwa. Kamperze. Jak ja ciebie nie ustrzeliłem? Jeszcze, kurwa, też byłem. Ach, ty świnio. Jeszcze 4 tagi. Dawaj, samotny. Dawaj, dawaj. No jakieś weź, pomóż mi, kurwa. Patrz no. Grajcie wy kuźwa, zbierać te tagi jak wam daje. Kurna. Aj, Wiktor. Czekaj, bo ja muszę broń na jakoś... Ja robię co mogę. Kiedy? Nie. Tutaj są akcje życia normalnie. Ale w oknie się 2 razy go ubiłem. Szkoła Quicka, ty nie, rzucę ten materiał. Na końcu to... Ja pierdzielę. Mam 8k punktów. 50 plagów prawie, nie? Czemu on to szczylał do mnie? Aj. Ja nie zdążę ty, ale jakbym to wygrał, to ja... Chłopacy mi, trochę byście mi pomogli, to byłoby... Miodzio. A 6 sansa. 6 tagów, pan, co? Ach, kurna, w locbych tam. a żeście mnie namówili, zaraz sobie będę odpalał sobie. Tylko najpierw zjem. Jak pączka, to ci pozwolę. Jest, mam 2 tagi, proszę. Nie! Proszę, tak, ja go zbiorę. Nie! Wiedziałem. Wiedziałem, że ja to wezmę. Będzie poszedł. No. Gdzie ziomek? Tak jest. Kurde, ale patrz, to robiłem co mogłem, no. Patrz ile mam tagów. No. 5 kuźwa potwierdzeń gościu na drugim miejscu. No kurde. No co ja zrobię, kuj. To Nanek na przedostatnim miał 5 kuźwa. No czasem mi się udaje, no. No KS jakoś słabo na tym Nicktown, kuźwa, a normalnie to już gra. 48 tak. Ten Wiktor za wszystkich grał chyba. No wyślę na grupę zaraz, bo takich jaj też się nie miałem. O tu. Nie, to było dobra. Co to za muzyczka? To nie Umie na streamie. Legalno, bez praw autorskich. No. MCS-a. To znowu Nicktown? No to nie ta, nie? Pewnie tak.
Podziękuj, kurwa, tam go nie słyszałem, coś. Wyszedł już? Co? Robię. Przyszedł mi prezent, nie wiem czemu. Obraził się na was, ja by się też na was obraził. No. Chwilę, ty, To ale się zrobię jakiś obrazi. rekord, ty, 10 000 punktów w jednym meczu. Mhm. O, A rekord trzeba Ale to pobić było 120 punktów zabójstw. 120 zabójstw, to ja miałem na dominacji. A tu na dachach się... 100 bym mógł spróbować, ale wiesz. Słuchaj, ja cię nie podpuszczam, ale nie wierzę. W końcu nie będzie... nikt No nie dobra, no będzie to chciał setkę ci bym mógł tutaj... Dalej cię nie Spróbować. podpuszczam, ale nie wierzę. o, ciekawie. Ja z Blakiem. O, tylko jeszcze ten sam skład. No dobra, no to spróbuję nawet teraz, jak No wsiądzie, patrz, to... Wiktor znowu jesteś z nimi. Wąski tu to ogarnie. Wiktor kontra 4 dni. Wiesz, w końcu nikt nie będzie słyszał jak biegnę. O. Z łukiem. Na kombajnie kuźwa, na tej prostej. Z łukiem. Nie, tak samo. na fringe'u to przez całą mapę ubiłem. A, nie, z łuku masz 14 na jedno. Dobra, jedziemy, ja na głowie muszę tutaj... No, pokoż. Pokoż, bo ja ci nie wierzę. No nie wiem, czy wyjdzie taki No. mecz, no bo tamten to był normalnie... Ja wiem. Aj! No już się zaczyna. No kurwa, killer hakan. O ty świnio. Aż byłem tak blisko jak ja. Nie był ciebie nikt tak blisko. Tutaj Rafała kuźwa, nie śpiewaj. O ty świnio. Czym oni to strzelają? Tak c. To jest to gwoździarka, taki badziewie, no, paczki. No co ja słyszałem? Kojarzycie ten program, te koło fortuny? Który on leci? No. No, i on tam śpiewa, nie? I słyszałem, że ludzie to wyłączają, kuźwa, on śpiewa, potem znowu włączają. O Potem kurde, moment, znasz. wiesz, wyłączy telewizor, albo wyciszy i potem jak już wchodzi, wiesz, kolejną rundę, to dopiero ten... O, friendly race. Kurwa, może tu... Już się skupię, to kurwa... Ja pierdolę z każdej strony. Ale dostaniemy i to grubo. No, Nanek chciał, żebym mu pokazał, co kuźwa pokazuje. Swoje... szczyt możliwości. No. Aha. Kurwa. Kurwa, znasz, nie? No tak, że będą O cholera, serwer. Nie zdążę, Kto bo to wy mnie ładuje? Ty kurczę. gnoju zasrany, szpetny. Nie no, teraz to ja w ogóle cela nie mam. Wypada jak na. No, sorry. nie mam. Serberlowe. To 2. Wow. 3. Ja pierdzielę. No, chcieliście pełną parą, to idę pełną parą. Czy brakowało, żeby te serwery Kurwa, puściane. serwer. Ci nawalałem kuźwa z bazuki do tych serwerów. I Aj! mnie mój ubił, co za... Kurna, gno jest u góry tam. Nie to zawsze. No. O ty świna. Chodźcie, bo na respa wlaźli. Kurwa. Jak nie to latające gówno to serwer. No. Sorry, Zak. Chcieli kuźwa full, no ale to nie zdąży tu nawet. Ile będę mógł to O zabijać? kurwa, to wygryzali.
Ej, ja z wami nie szczymia, skąd wy strzelacie do jednego- cholery jasnej? Danek, lata u piór, zabijać ich i to pozbierać No, tak. sorry. Jeszcze raz. Powinien się uważać. No. Nie ma to. Marcina. Wiktor mówił, że pójdzie na maksa, nie? 41-4. Tak. 40 co? O kurde. 41. Ale idzie to. Kurna, to zaś mnie w speców uwalam, no. Ja pie... No i się jeszcze, nie macie okej. Jak on kuźwa miałem nie pierwszy. Pitrus, siemanko, siemanko, Pitrus. Witam cię. Ale mało brakowało mi go ubił. To jego kuźwa. Ja pierdzielę, granaty nie zabijają moi, no szkoda. Ja się wystawiłem. Oddajemy zwykłe. Kuźwa. No chyba cały Ja. Ale znowu mnie killer, mnie nabiję nic więcej, nie zabijają moi. No patrz, no wątki, no to jest pany, no. Proszę wam, nie musicie do mnie strzelać. Kurna, no. wlozek tu opie na pełnym magazynku. Jeb mnie! O, brak mi wystawił. Gdzieś. Dobrze, Aj. no. A bo skoko, padełek, nie lubię jak ktoś skoko. Nie lubię jak to jest to. O. Ach! Cena. Cena. Cena wszedł i... Widzisz. Ach, to zaś stamtąd. Ja już pogupiony. Kurwa, aż baraka dają. Ja więcej tych fragów zebranych niż Aj. Tam był jeszcze jeden, za wozem się kampi. Ciula taki niemyty. Ten, nie wbije jakiś, nie mam rady. Pierdolę. Kurwa, obudź się, jak jeden celuje w ta strona, to ty durniu w ta nie celuj, ino w inno. A nie, że ty hopie durniu, rozumiesz? Kurwa, zasłaniasz mi ten. No tak. Nie wiem, kto to tam był. Ale ktoś ambitny. O ty, obejrzyj go. Obejrzyj go. Oho. No kurna, wąski. Jak ja cię nie zdjąłem. Nie wiem, macie poza grubem cię zauważyłem. Ból mnie boli. Zgadnijcie co ja mam. Zgadnijcie, że już koniec meczu. A łuk jest, dobra. Ach, kurwa, wlozłek niepotrzebny. Boki widziałem, a prawie mnie trafił, ty. I kuźwy mnie trafił, a podskoczyłem do góry, no ja. Kurna, Wiktor. Dobra, takiego to kuźwa jest. No ja, Oj. czyś, ty. Ach, No. No. bywało gorzej, no. Kurwa, jeszcze moje zwycięstwo na końcu. Ja pierdolę. Wąski. Paka on go trafił. Odbiło się. Co, i kiedy to miał tam mieć ta seta? O, ty. Wąski, Ten ostatni u ambota nas, ma. ty, Blaku, zobacz, ten ostatni u nas, jednego taga zabrał, kuźwa. Przez cały mecz. No, na 21 kuźwa No kili. bo on w oknie siedział. No, to tak jak tego, wąskiego widziałem tam w oknie. Może to jest laska, Tak skąd jak wiesz?
Dobra, jak to ona nie będzie. Quico to jest FIFA, to nie ćwiczy. Mnie tam do FIFA jakoś nie ciągnę. Nie, tam lubię FIFA, no można pograć. Ja tam wolę z głowy strzelać. O. No akwarium nie, akwarium nie. Fringe mógłby być albo Combine. Kombajna mogę zagrać to. No, Będzie Fringe albo Metro. no, albo ten. Albo Hunted. A czemu nie możemy na Nuketownie jeszcze pograć? Już nie ma, Dwie dwa ma. razy graliśmy. I to kiedy następnym razem pogramy? O, A. jeszcze... Co? Na Nuketownie za ile zaś pogramy? O, to już... O, tak wypadnie, no. Fajny nie prawie. To ja poczekam, dobra? Sam raz do lat. Ja poczekam. Dawaj, namek tam... Ale graj, bo za szybko nikt tam nie będzie. To już teraz nie wiem jak obrońcę mu wziąć. Ale fajnie kuje ta broń. Kuźwa tam jest chyba... O, z tym namkiem, Teraz no. mamy wygrane. Wąskie tylko przeciwko. Bo oni tak go firmują. O. Aha, jest po tej stronie. No. Ten... No, no. Ty lepszy. Ze swoich. Ale tu jakiś... Jorio? Juri, To nie nasz. O, czekaj. to jakiś młodszy kuzyn Stalina pewnie. O, no ja myślę, że tu można przeskoczyć. No co za pizdy. I ani tu nie można. Ale mnie zdjął. Kurna, on ma chyba skolę oko. Domek jak tam jakoś tam, czy nie ma? Kurna, plecy zrobił. Uj, Fuj czy uj? Uj. Ale mnie upył. O, to wszyscy ze zrywem są razem? Dobra, to dawaj. O, ale mnie upył. Dawać, kurwa. Ale mnie upył. To on mnie upił, a to nie jest moja broń. No i Maciak 6 dołączy. Standard. cholera. Madziak 6 standard. No. Jest jakiś striker. Ej, ktoś nią musi mieć znajomych. Nie musi, to jest grupę może dołączyć. O. Uważaj, no i tu lepiej nie. Przez grupę albo po prostu ją dobija, no bo jak jest jedno lobby na blacha. No przeważnie. Panowie, zbierajcie blachy. Jeszcze To do ciebie nawet. nie ma. O, sorry. Kaj tu blaku wyłazisz. Żebyś ty brał. O ja. Jak wyłaża? No to jak ja się odpolą, to nie wychodź, bo to wiesz. Ja noż... A, czyli przyznajesz, że na cheatach jedziesz. No. A widzisz? No, quick pull, a co? Jestem poździarką. Ja. A czemu quick pull by nie słuchać muzyki i grać? Ty tak nie potrafisz? Kurna. Graj. O, uważaj. Kto tam tego? O, sorry. O, zawsze O, biorę. to do dupy gra. Czemu do dupy gra? Kurna, bokiem myślałem, że Black go tam zdejmiesz. Aha, że przeszkadza mu chyba, o co ci mi chodzi. Ach, kurna mędy.
Aż Weź się... Kurwa, powiedz, jakiś żeby, rzeczy- powiedz, żeby wbił, No, on słyszy przecież woz. Wyciszysz muzykę, no. Ale to i tak muzyka jest tylko na streamie. Gdzie ten ciul siedział? Ciulowni. Jeszcze O, to fajnie, baby. kurwa. Wydaje. Wow. What? Gdzie zdejmie kamper, no ja już miałem prawie wybierane. Co, na rapsy? Dlatego na hackerkę, no i na upy. Ja rapsów nie używam, no model chipa. Kurwa. Madzia, Krzyś. Ja ją do imprezy nią zaproszę. Nie zwracaj tam. Się okaże, czy to Macia, czy to Krzysiek. No, albo wygląda jak Madzia, a faktycznie jest z Krzysiem. To takie nie bardzo lubię. Patrz gdzie idziesz. Madzia, Krzyś. W domku jest. Madzia, Krzyś, patrz gdzie idziesz. Hit grid mnie sobie zabiłem, no. Patrz, ubiła mnie. Grace. Kurwa, gościu, nie blokuj. Kurwa, małpy latające. Proszę. Żryj trawę. Jeszcze Madzia na końcu skampiona. 17 level, proszę. Proszę bardzo. Quickpull wbił. O, No jest. super. Proszę Quickpull, ściszyłem ci muzykę. Myślę. Ale ty Nanek grasz z tą muzyką dosłownie, tak wiesz, No. co strzelasz? Ona se gra na laptopie, a ja se mam słuchawki, ale nie, na słuchawkach nie ma muzyki. No nie masz, nie? To No, na live, ale nie? to i tak by grał. Masakra. Czemu? Kurwa. Masakra. To tak jak A on właśnie, grał z wie- muzyką, to nic nie słyszał, no. Kurde, nie A, no to widzisz, dać. Nie no, Połowa statystyk to jest moja dźwięk na pomaga, ale to dźwięk, jest jakieś 10%. Ja też czasem nie? odpalałem U mnie Spotify, 30 jakieś, no. no Spotify odpalałem też wykosiłem Black Opsie, no i... No dobra, no jest jakaś przewaga, ale nie aż na tyle. Wąski. To jest trzeba umieć strzelać, nie? Ale na przykład na mapach jak Bridge Combine, no to u mnie to jest 30 jakieś 3%. Aha, no tak, no dobra, no to tak. No na Nuketownie to wiesz, i tak masz jedną linię prostą, tak. No pełnie to i tak latasz, Wiktor, to ja wiem, że tam każdy lata beznadziejnie, nie? O, No, Tam to nawet żadnych perek nie trzeba, szybki magazyn. ja lubię tą mapę, no wyciągnięcie. lubię, no bo to jest takie szybka akcja i mogę sobie, wiesz, fajnie wchodzą po sterowni. Nie muszę szukać. I mi nie wyleci, wiesz, z tej strony, z której Kurwa, wiem, Ale jak, że jest, a Coś nie tam wyleci waliło, a trzeba jakiej wy popaść. grze mówicie? bokiem. przeciwny jest. O Simsach. A może, można pograć. Blaku. Ładnie. Ach, jebie. Gdzie ten ciul Ty siedzi? nie grasz w Black Ops. To nie gra. Kurwa, to nie trzeba, że ktoś pipę gra. Pisali mu tam, ale ten dał No, zawód. już tam te Jak? tworzyłem. Napisz, że jest taka ekipa, O, że Grałem ten... Realem, ten pierwszy wprowadzający. taki pierwszy mecz, 4-2 z wiem. Atletico, no. Bale'em z głowy strzeliłem ze środkowania Ronaldo. Tylko bombę. Pogramy, ja jutro będę miał. A jako to grocie 16? Właśnie kurde 18, jak ktoś by właśnie mógł mnie poduczyć trochę grać, to było fajnie. No chętnie cię poduczę, no. Właśnie Fajnie, grał jak w fajnie. BF-ie to... Quickpull, ty nie umiesz we FIFA grać? No. Kurde, to mogę grać z tobą. No tam w ogóle z ekipy nie ma chłopacy Ty gnoju! Ty, Madzia, Krzyś w oknie, w budynku. Paweł, Wiktor, pomóż mi. Wchodźcie tu, wchodźcie. Tu. Gdzie? O, właśnie. Ale rogu siedział. W każdym rogu tu siedzi. Cipa, bo... Dobrze. Nanek, walnij Minecrafta. Nie mam Minecrafta, nie mam. Minecrafta? Nie, może lepiej. No, Ja ja by tam kopalnia zarobudował. O, sorry, Black. Ten. Dziankias?
Zankę z FIFA gramy, proszykuj się. Pitrus, nie wiem czy widziałeś Montelocy. Gram. Właśnie jakbyśmy stworzyli taki drugi klub jakiś zastępczy, nie żebyśmy się tam trenowali albo coś tam, nie wiem. Aj, nie można to robić. No bo Trzeba się poza popytać, streamem nie żebyśmy będziemy... tak sobie pograli, nie? Ej, poza Jak streamem Black nie Opsa gramy albo w coś. te, nie gramy tego, tak? Nie gramy ten klub. Co? Poza streamem, tylko na live'ach ten nasz. Nie, Ja nie wiem. co ty? W sobotę i niedzielę Kruczek mówił już. Aha, I spoko, nie ma. spoko, dobra. Ciśniemy. Bo ja w WK tak nie grałem dużo, wiesz, ja tam... Nie, trochę tam pogrywałem. Ale to nie miałem taki do FIFA, żeby tyle osób. Wow, Mr. Black. Oni tam ogarniają, to ten, no to... Co domy? Wiesz, inaczej na pewno się... Wiesz, Quipol inaczej się kontroluje całą drużynę, a inaczej jednego zawodnika, to już trzeba naprawdę z Ja wygraniem... wiem, ale inaczej mi się będzie grało, jak będę grał ze zwykłymi już nie takimi ślubami, nie? Kurwa. Nie chodzisz z nubami, ale samemu trzeba też mecze, wiesz, sobie potykać, nie? Ja się z botem na przykład uczyłem i się nauczyłem. Zwiększałem co ten i bota jechałem na ostatnim poziomie, to wiedziałem, że coś Ja nie wiem, ja się tak uczyłem Black Opsa to z Lemim, Defa z Filipem, nie wiem, z Filipem, z kim się uczyłem. Z Nankiem. No bez, nie, na PLM to się Black Opsa się z tą uczyłem, no to jechałeś, nie pamiętam, jechałeś. Na blachach, tylko było cześć. Na chwilę dostałem kulę, nie wiedziałem jak. Czy... No na padzie było ciężko, no. w ogóle. Ale zobacz, ej, DJ, od kiedy ty masz ten Black Opsa? DJ-a przyjąłem, bardzo ładnie gra. Jak na... Tak, no, A jest on najpierw odzywał się coś? DJ, nie wstydź się. Karę. Karę mu pewnie. Aha, cały czas gadałem do siebie. Dopiero teraz się skapnąłem. Dobra. No. Impreza musiała być. Powiem ci, że no, No wczoraj Dobrze, mam Black Opsa. A Kijów pyta, jak wy wrzucacie SS z PS4? No. Jak wy to wrzucacie? A jakie klucze do krypto na czarny rynek to tak szybko zdobywam. Jeszcze raz i no popraw mikrofon. Ja bym cię tak prosił. Bo szuszy ci. Lepiej? co robi? Panu... Tak, trochę odrzutowiec. No, coś masz spięcie z mikrofonem jakieś takie. No słabe te rzeczy, kuźwa. Lepiej? Skrzynka. No. Już tak lepiej. Wszyscy No, spoko. Ra, wystarczy tylko głośniej mówić. O, czekałem, Exodus. To padasz od wczoraj? Nie, od wczoraj. Przedwczoraj chyba może, nie? Od wczoraj. Od wczoraj. Gdzieś od razu do ciebie A no napisałem. faktycznie, tak jest. Tylko jeszcze na PS3 grałem bardzo długo. Wiesz, ja pracuję na kopalni, że tam jest dużo metanu, także różne rzeczy zapominam i w ogóle także na to nie zwracaj uwagi. Nanek, a gdzie ty grasz teraz? W Zrygę czy gdzie? Nanek, Nanek, może tutaj ekipy zmienić. Nie, Nanek, masz Einsteimera Tak. w stadium. To jak on ja Ale tam widzę, ale ile że masz- nie, Ale ile masz pieniędzy, to pamiętam. no wiem, puste konto. Co ty? To akurat Co nie ty, to. opie, w tej firmie to mi kurwa do 10 pieniędzy nie wystarczy. No nie, ta mapa jak ja jej nie lubię. O ty kamperze! no, O ty gnoj! Ja mam taki problem, że mnie późno do gry Ja też. Co się stało z Eldorado, że uciekł? Eldorado był? Nie uciekł? Ten jest. Ten mu. Może spam mu przeszkadza powiadomienia, nie chciał. Nie wiem, nie wiadomo. To można zawsze wyłączyć No. powiadomienia. No powiadomienia też mam wyłączone. Ja mam Nie będę, wyłączone. jak chcę to czytam, nie? Jak widzę coś ciekawego, jak nie, no to przecież nie będziemy No. klikać. Ej, to co, Eldorado Przeszkadza, wylazł? no. No nie ma. No. Ta,
Jezu, sorry. Ja w ogóle nie wiem kto to był. Kurna, grałeś z nim już parę razy. No sztucznie. A no Tam czekaj, Eldorado, na tam Black grał, Opsie? koda pan na Befa, coś tam nie świta, ale... No pojawił się. grałem wam... Na tego No. Manta, Czekaj. Tak, widziałem, i był z tobą grał jeszcze, pamiętam. Namka podopieczny. No, Oj, sorry, Blacku. mój wychowanek. Okej. Ale Wiktor fajnie latasz. O, dobry. No tam nie widziałem ci, tam na daleko mi się ty był. Przepraszam. Ja wiem, że fajnie, no. Aj, Wiktor. Rodzynki moje. No chodź tu na sola, chodź. Nie no. Sterowanie zmienię sobie. Kurde, to jak leci to... Ty wiesz, że ty polega nawet na tym, na Fortnite na opaskach skakał? Ty się samolot. Fajnie, no. Całe szefa. A ten Grace HT to nie trafiamy. W skoku. No i Wiktor, no czwarty z rzędu mi się wyskakał. O, Tak Black. ładnie lata. O, No bo nawet pisza to mu. stało. Ale najlepszy jest Lemi na mnie, kuś. On nie idzie nic zrobić w powietrzu, on takiego ma ten... Teraz Ja, no, to ma cała ja dobrze. pierdzielę. A, Normalnie, on tylko do góry i już na mnie na pewno. Kuś, przelatuje. bo on na myszce grał. Słyszysz? Mama pewnie. Na myszce. Na myszce to ja grał. Jak jest grane? No, FIFA. FIFA nie wtedy. Na klawiaturze. Ale bramki strzela. Ej, czemu nie ma miejsca? 2 miejsca potrzebujemy. Ale kogo? Dla mnie i dla tego. Eldorado. O, Jankę też jest. Kurna. Przez twoje oczy zielone. O, Kurwa, jeden wysyp. Franek, to szykuj się tam. Zaraz Maciej Krzyż wyleci. What the fuck? Kurde, co tam się Ej, dzieje? Wiktor. Chciał. wow, skąd ty się Nie pojawił? strzelać we mnie! Ja! Kurde, na striku żeście mnie zabili, aj. Aj, wy niedobre. O, No mnie też zabijali na Kurwa, Newtown, jak zniknął. miałem tuż przed, to od razu dostałem kulę od swojego. Madzia Krzysztof. Thomas! Wiktor pewnie idzie. Gdzie ty na kampie, nawet bandyż włączyłem, ja. Kto to wysłał nanek Wiem dajesz? od skąd. Ja to muszę powiększyć, kurna. Nie dobrze. Nieładnie, tak nieładnie. Aj, plecy mi zrobił. Co jest? Jackass! Oh my god. Jackass! O nie, za dużo działało. Grey. Naprawdę żeby zrobić coś Stanęło. złego. No, O nie, ty tego wliczasz, nie O, działa. no i Wiktor jak zwykle z respa. Kurwa. Ty, no, sorry, no, dziś w tym meczu to... no. Nie działa ten glicz. Ej, a regeneracja zdrowia jest tutaj wolna, czy w ogóle? Już nie pamiętam. Wiktor jest na dole. Idziemy po Wiktora. Cyk, cyk. Ja spieprzam, nie Tak, tak chwycić... Tak chwycić... A, Lukas. Nie wiem. Ducha. Petrus Nie, wysłał. gdzie jest Aha, reszta? no bo nie zauważyłem, wiesz, bo tutaj mam na takie małe monitorki. Ale fajnie. Lukas, a co tam u ciebie słychać? Co to było? Skąd ta ten się na spletę Widziałem, że tam lecisz. Kurczę, no nie mogę. Panowie, gramy? Kurwa, ten skok. Bo tu będzie. Ładnie. No, Jankę tak wyszedł. Ojej. Co jest? Nie skręca? A, o
Kurde, Wiktor pewnie idzie, Wiktor pewnie idzie! My God. Ja słyszę tylko ten, pancerz to tylko sobie myślę, pewnie Wiktor. Dźwięk ma? Tak krzyczy, Właśnie to no. powoduje słuchawki, że ja już wiem, że to ty idziesz wcześniej. O, Tak sorry, krzyczy, za wiem, wafę. ten pancerz, no to nie. Oj, oj, oj. Taki wąski. Dobra, chodź, Pataga, no. Co, Lukas, dużo osób było u ciebie na live'ie? Oj, oj, oj. Co to? Ale wpadłem w trans, kurde. No, No chodź, Pataga, chodź, Pataga. Daj to jest, no jest. Kurde, Janku, Chowaj się. on to lubi wokół siedzieć. No, ziomek powinieneś wiedzieć. Ten, no, do środka, kurde. Bym sobie łuk odpalił. kurwa. Kiedy to było? O, O nie, łuk. Wycielam. Łuk. Straciłem. a, Ale bym znowu zestrzelił, Ja bo dostał pierdykam. bana. a ty, Lukas, też grasz na konsoli, czy nie? Wow, co to było? Ja. O, siema. Powiedzcie mi, jak się mecz skończy, żeby mógł ten... A co No. wy robicie? Opisołek temu, rozumiesz, i... Jeszcze 2 minuty. Zaraz to swarcimy. Ale wygrywamy. No widzisz, no. Ej, to powiedzcie blachy, mi no, w tego... Dzisiaj. Knak... Coś grał? Spoko Ja. ciebie. I co? Nagrałem. Fajne jest. Fajne? Możesz tu przejść, dalej na tym. Coś Aratrain pewnie. Jak za darmo to bierz. Tak, za darmo to bierę. Dobrze, Taką gierę ciągnie? dobrze. Chociaż to, co jest na Xbox Gold, to mnie przeraziło. Kurde, jak siedział w rogu. To jest No, Xbox, no, to tam mnie chyba- przeraża cały. Shadow Warrior, no. O, Idzie na społeczność zerową. No. Wiktor, no uważaj. A, to... Ej, Słyszysz, to ja też muszę w lepszego kompa zainwestować. Koniec. Dobrze. Namek informuje koniec. O, tu, pyk, No, to dość dobre, dobre, dobre było. tu. Fajna. Ale nie widać. Nie widać. Nie mogę dołączyć. Ej, Hazardisa to jako postać? Ej, nie mogę dołączyć. Kurde, fajnie się gra. Panowie, nie kurwa. mogę dołączyć. Ej, mam pytanie. Co tam? A Hazardista to jest jako postać, czy jako, nie wiem, ludzie się wymieniają? No kartami strzela. Mówiliśmy ci, masz Joker, Ad, Król. Ej, a Wąski z wami też gra? Zobaczysz to Majer. też. A on jest w jakiejś innej imprezie. Ja, w tej samej. Tylko się nie odzywa. On jest w jakiejś innej imprezie. Jakiś inny imprezie. Inny wymiar. Trans. Czekaj, Eldorado był u mnie? Kurwa, nie wiem co tam palisz, ale... Nanek, weź tyle tego węgla nie wąchaj. Właśnie, Nie no. wiem co bierzesz, ale bierz tu. Chłopcy, jedno pytanie, ty. O, bridge. Tyś chyba zatęsknił za szpitalną kawą, ja? No, Ja tam się połączyli wszyscy. Jankes, Quickball. Ej, no nie Dobra, działo, dobra, panowie. dobra. Quick pull. O, ciekawie. Kurwa. No nie działo, wyjdźcie, proszę. a to nie działa. dobra, Nie, wyjdźmy. ja nie No wy- wychodzę, nie. Ej, co za nie. świnia. Nie. Ja wychodzę. Ej, no pójdźcie. Tajne, Nikt nie wychodzi, tajne. patrz. Fringe będzie. Nanek, no Nie, trzeba wydaje- poczekać, no. No nie. To wy Co? zarzuty. No ale jak mam dołączyć? Ja Ej, to pierdzielę. jest fajne. Po co tajne było bridge? To są ta duża mapa, kurde.
Quickpull, nie koleżeński jesteś, naprawdę. No ale zaraz kogoś No. wyjdziesz. No, za godzinę. Może Na dwie. przykład killer Hakana. No halo, Co tam halo, halo. Kurde, w końcu. Co tam, jak tam? A nic, no, wiesz, chciałem do ciebie podejść, bo wiem, że czekasz na ten. Na miejsce. A ja wyszedł tam, wiesz, jak z tego, z imprezy. No, spoko, spoko. Nie wiedziałem, No. no. Był. Dobra, znajdź ten, coś tam może znajdź. Może No mam dojdziemy nadzieję, jakoś. że do nich dojdziemy. No jesteś. Bo ja u ciebie już jestem. No co? Trzeba do was dołączyć, wiesz? Trochę, jak to powiedzieć, no, śmieją się, a może tak powiedzieć. No to dobrze, że się śmieją. No to tam nie przeszkadza. Byli dyscyjne ze mną. Kur... Jak chcecie, to możemy wymienić mecz. Nie, no dobra. Imprezę czemu zmieniliście? Co? No bo Eldorado nie jest na imprezie, nie? Jest ino do 8. A też chłopak chciał pograć. No. Zwalili No, to, bo słuchaj. mogli do 10 dać. Będę, słuchaj, masz to BT Softu? No? Jestem mam wtedy 12 już, czy nie? Nie. Nie ma jeszcze? Czekaj. No, się odpalić. Ale czekaj, nawet nie sprawdzałem. Bo chyba ma będzie... Nie, zdali do 8. Teraz? Mm. Czekaj, zobaczę te szczegóły. No nic tu nie ma ciekawego, ja nie zauważył, żeby coś było lepsze. Kaja to miał sprawdzić. Ej, a wiesz co robi Łotr? Co? Łotr, taka postać. W czym? No w A końcu. nie, bo ja mam po angielsku. Ja ci nie powiem. Jezu, Łotr. Roach. To jest, nie wiem, to jest jakiś dziwny specjalista, nie wiem, z tego black marketu, nie wiem. To ja ci nie pomogę. Quickpola się musi zapytać, on będzie wiedział. On ma chyba wszystkich umiejętności szybkich specjalistów. Powiedzieć, co robi hazardzista i te sprawy. Coś tam dla mnie właśnie to było, gdzie to było. Że to już nie wiem, z HDR-em jak masz, no nie, bo trzeba się obraz, nie? To po prostu ten to działa, nie? A no i dołączaj tam, może dojdziemy jakoś. Czekaj, no chciałem zobaczyć co tu było, bo Kaś mi to pisało, że system, informacje, wyświetl szczegóły. Coś jest z rodziną. Czy cała jest? Czekaj, możesz dostosować logo tła korzystając z ulubionego obrazku.
Do wyboru plik z urządzenia pamięci USB. Można to sobie koniecznie. Logo zespołu, zdjęcie tła zespołu, obraz ekranu głównego, obraz grupy komunikacji. Znajomi. Tak, zginąłem jeszcze na ich tyłach. O! Karakan mnie zabił, a ja zabiję tyle karakana. Dobra. To mówicie, coś mu wyszukać? No dawaj, dawaj. Ja potem aż szybko dołączę do was. Czekaj, no że do nich kurna nie idzie. Nie idzie dołączyć. I mi się wydaje, że powinniście. Manek, wykup DLC jutro do koda. Co wykupić? Pogramy w zombiaki. DLC. Ale w koda? Którego? No, WW2. WW2. Te nowe DLC? No. Bo Kamil chciał pograć ten z zombiaki, nie? Byśmy pograli. No, dobra, ja ci dam jeszcze znać później. Polecam kroniki od razu. Ja sobie kupię jutro. Ja bym chętnie pograł. Jezu, jak nagranie od wczoraj, to mi się dobrze gra. Kurna, no nie dołączysz, no. Przed chwilą dołączyły 2 osoby. Co? Oddałem. Wydam z kolegami. No co? Kompletnie. Kurna, nic nie idzie wyszukać. Kurde, ta polska mapa jebista jest. To jest mapa, z któregoś kupa kotek. Nie pamiętam, którego koła to jest mapa. To jest tylko Ale któro? W tym? Nie, WW2. A to teraz oglądasz? A u Spaja nie ma materiału z tego. Nie mam bóle, to jest teraz Fortnite, to nagrywa. Koła też nie widziałem dawno. Ostatnio z Kamilem grał tam, to wrzucił. No to wiem, że tam wrzucił. No. Materiału. Kurna. O jest, dobijaj do Quickpola. Czekaj, dobra. No. Czekaj, no musimy do Jankesa. Dobra, jestem. Nie ma miejsca. No bo ja to nie jestem, że... No ja jestem u nich. Już. Może raz jak wyjdzie, poczekaj. No to czekam, to daj mi znać.
Oj, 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 kurna, no chcesz se pograć opie, to zaś miejsca nie ma, a jak chcesz pograć, to zaś jak nie ma ekipy, to zaś kurwa żaden nie wchodzi. No. To tylko to wyjebać kurwa. Nie było fajnie. When the dark sky doesn't feel right, I get close to you. When it's hard times, O, jest miejsce, czemu nie go dasz? Jest miejsce, jest, nie idziemy. Jesteś? Jesteś. Chciał jak sobie olejek zmienić, ale... Aha, tyś do Blacka w los. Jestem. Kurna. Tylko krótko. O, widzisz, DJ by był, to byśmy mieli miejsce. To wszyscy my byli. I co, jak tam po robocie? Ciężko. Zmęczony człowiek. Ale jutro wolne, wiesz? No to fajnie. Ale weekend cały zaczyna. Kurna, Paweł Wiktor. Nie ma źle, nie ma źle. Aj, spokojnie. Ja to lepotę słaby. Tam też dupy nie urywał, ale staram się. Ja to lepotę, jeszcze w Kora zagram, ale tak w Kora to ciężko się. Kurwa i w plecy, no co za hahary. I co, no najdużo skakać. A pierdziela te skokanie. Czasem dupa tak zmoczysz na tym skokaniu, że głowa boli. O Jezu kochany. Co to kurwa było? No tam, granatem kurwa. Chyba. Dobra, trzeba się skupić, kurwa, bo to chuj z tego. No to nie może być. Kurwa. No, plecy, kurwa, chuj po... Wiek. Ciulu. Ja... Co to teraz tu było? Co to widział? Daj ty spokój, kurwa. Taka lipa. Słyszę, że jakaś strzelają, ale... Kurwa, Blacku. Beciu, siemanko, cześć, witam cię serdecznie. Nie tam? A, widziałem go. Kurwa, zdążyłem, nie zdążyłem nawet ścisnąć.
O jest. Kurna, ucieknąłby. A musiałeś, trzeba było zostawić. Widzisz też. Zero zabawy. Daj spokój, nic nie idzie, kurwa, to jest spokój. Szkoda gada. Czemu nic się nie idzie? Rapsy coś jeszcze jedno. Jankę w rapsy bił? O nie. Czekaj, ja muszę broń zmienić. Nie mówię, ja w lukowcy też spadłem. A co ty myślisz, że jest jakiś lepszy? Mi się nigdy rapsów nie udało, widzi, że ja. No kurwa, wchodzę, spada mi nic nie... Kurwa, powoli. O ty Paweł, Wiktor, ty durniu. Ty mnie tak w uja zrobiłeś? Kurwa, no nie wiem co jest, ci tam pierwszy przedni. Lagi, lagi. No bez problemu, to jest niemożliwe, no. Serio. Black Ops jest najsłabszym kodem, jakim kurwa mi się nie powie kto gra. Nie wiem czemu. Na korze będę grał dobrze, a na hardkorze nie chuja. Nie wiem. Hardcore to jest tylko już to jest tylko... Znaczy wiesz co, no. Szybkość, kurwa, wiesz, szybkość. ale tu na hardkorze powinno ci się lepiej grać, mniej amunicji musisz wbić kogoś. Kurwa, zaś tam przyszli wszyscy. Wszystkie dzieci przyszli. A kurwa, Blacku ty. O buzie. No i się do wody. DJ Stara ci wbiła. I co, Larmo? Ja, no musisz iść spać, opie do szkoły, to nie ma to. No tak. O, Blacku, Blacku. Ty i ta twoja rózga. Aj. No kurwa, no
Nie tylko wy. Aj, Xempet, kurwa. O, ty cipo. To co, nie chodzisz? Co dolecę? O kuźwa. Co to było? Co to teraz było? Co to było, Rysiu? Co to teraz było? Hopie. Co to było? To, a ty jeszcze łazisz do szkoły, czy jak? DJ. Tak, chodzę jeszcze. Ja też chodzę. Ty chodzisz do szkoły? No chłopie. Do jakiej ty szkoły? Nie śmiej. Nie śmiej się, bo ja chodzę do szkoły. Nie, ale chodzi do szkoły w sensie, że górniczej tak jesteś. Jesteś takim No i pójdę do liceum. Wow. No, awans. Nie, chcę sobie zrobić. Chcę zrobić średnie. I potem co zrobić nad górnika. No pewnie. A to teraz jak myślisz w tym kierunku górnika iść, czy z czymś innym może? No w górnika, no. Chyba, że gdzieś indziej jest 25 lat. Nie, żartuję, kurna. Znaczy o te 25 lat to tak wyda do 50 robił, tak? Nie ma warto broni żadnej, kurde A lepsze. jaką strzelasz? Habuka. Razorback czy Razorback? No taka wolna mi się wydaje. No jest dobra. Wiesz co ci, ja teraz akurat nie, ale nie zdążę. Ale no nie zdążę, ale wezmę następnym razem jakoś inną broń, byle jaką. Wezmę sobie... No, Co? Lemmiego? Lemio? Ja Lemmiego? mam. Jak się tam... Jutro kupię Titanfalla, to dwójkę, zobaczymy czy tam coś były gra jeszcze, czy nie? No to dałoby się dźwięk ustawić, nie wszyscy słyszą. No wyciszamy go ze wszystko. Ale jak dźwięk ustawić? Będą kroki słyszą. A, no to mi ktoś tam mówił, co tam się wycisza, ale... No i... No tak to lipa. Kurwa, nie jest to gra naprawdę, kurwa. No. O, zaś nasz przyjaciel wyszedł. Cóż to? O ty Franco. Jak ja niego nienawidzę. Tego Goebbelsa.
Już 3, jeszcze 0, kurwa. Kurna, nie... Nareszcie cię mam. Ale ci tak wykańczą. No w ogóle o coś słabo idzie. Quick pull nie wyszedł? Nie, gra. Nie gra chyba. Co za dureń John Cena. Oj. Nie, w tej grze brakuje mi sypkich palców. Nie hardcore. Kurczę blade. A ja nie umiał trafić nikogo. Shoving bomb. Ty mnie przy ściana udupił. Kurne, wołałbych Blacka.
O kur... Co? Wyjebało mnie. Z gry? Wyjebało mnie. O, Niechcący film. o to spróbuj zaraz dołączyć od razu. Od razu ci się może udać. No już. O ty, Paweł, Wiktor, Paweł, Wiktor, Paweł. O ty, kamperze. O ty, brzydkie fufu. Niemiecko, kuźwa, świnia. O, nawet na plusie ci powiem. I cieszę się, że tego łobuza kasowołych. Patrz i... Zobacz ino na statystykach. Ten KSC 1894, nie? On mnie ostatnio kół, a teraz jest na minusie. To mnie cieszy. A tu coś od nas? Nie, to jest... Nie wiem kto to jest. Ale też wchodzi jak my właśnie gramy. Aha. Ja wczoraj widziałem to właśnie. I Mara zrobi. To dobra. Coś dobrego to nie widziałem. Okej. O, nie wiem czy jeszcze pogram w tego Infamusa. No. Już. Ale nie ma czasu jak ja przychodzę, o której ja przychodzę z roboty. No, trochę wieczorem czasu ma. Jak wieczorem? Dzisiaj przyszłem pojeść i włączyłem live'a. Co to jest za mapka? A co? To jest ten. Dobra. A jesteś ze mną, czy nie? Ja. Paweł, Wiktor. Quick pull jest, dobra. Dobra, już wiem o co chodzi. Kurwa, no ten Niemiec. On nas będzie teraz kasował. Także jak go widzisz,
Taki z uszkami, góra biało, różowe i turkusowy zieleń. To zaraz go kasuj. Tak, zaraz go kasuj. Jak widzisz ta postać, obojętnie, jak będzie ktoś inny, w inno nie celuj, ino w ta postać. No nie wiem skąd, ale pamiętaj, zaraz w ta postać kasuj. Tak co już nie będzie chciał z nami grać. Bo... Nie... Oj, chyba znalazłem swoją broń. Kurde. Najlepsza broń. Jaką? Chyba. Ja ci powiem. WMP. Ale szybko. WMP? Muszę zobaczyć. Że celownik chuj na brzegu. No to się zmienisz. Tego! Oj, nie. Ale No, jest tam. O, Paweł Wiktor Nanek. Nie widzisz? Kurna, ale żem to zdupczył. To Claymore kurwa stawia. Paweł Wiktor. Wiktor Paweł. Ani że go nie widział. No nie no, weźcie go wypierdolcie z tym shotgunem, no. Sam się wybiłem, kurwa. Quick point tak słabo 6 tylko? Jak ten go kasuje, to co, dziwisz się? A Paweł Wiktor zamiast naszych nie zabijać, to wali w nas. Ja tu cały czas poluję. Dobra, ubiłem go. A Petrus, idziesz, to narka, trzymaj się. I mamy kurwa. Ale zajebista broń, naprawdę. Lepsza od Hobuka. O, te lotcy jakoś żaden nie wysyłał. No to zadacie już, no? Za dużo roboty chyba. Nie, wcale nie. Musiał z boku wyjść. No musiał. Jak. Bo ten shotgunem to nie rozpierdałem tylko. Gdzie on był? Jakbyś mi powiedział. Cały czas w środku. Kurwa mać. O Jezu. Tyle wygrywamy. A, Quickball go tam uczaskał. Bardzo ładnie. Za szybko wychodzę. Plecy. Paweł Wiktor był. Kuźwa, ile tu na respa wlazło, ej. Ale się dali w ciula zrobić. Quickball, kurwa. Quickball. Kurwa, swoich nie zabijaj. O normalnie.
Kurna, by go zabił. No kto granaty napierdala tutaj? Ja go na schodach, kurwa, blaku. Z początku dokładnie szło, teraz. Kurna, mi zaś amunicji braknie. O nie, muszę iść na tamta broń. Tu mogę ładować ile wlezie. Lucy. Co tam był? Kto tam był? Mów. Ach, kurwa. Niko, Dobra, już wiem kto. Jak mi powiesz różowy króliczek, to będę wiedział kto. Mi no to wystarczy, wiesz, że mi powiesz różowy króliczek. Hopie, coś ty chciał, hopie. Paweł, Wiktor, coś ty chciał. ty kurwa z tym shotgunem, pojebanym. No ale widzisz, kasuje ludzi. Tak, stójcie w oknach, nie. Kurwa, chuju jebany, pierdolony, gebelsie zajebany. Skurwiały, niech ci się... Niech ci ciapaci, kurwa, dom przeczepają. Gnoju jeden taki szpetny. Kurwa, ten zaś z tym. Ja pierdzielę, jak ja tam teraz wlej za... Quickpull go uwalił. Czekaj. Quickpull, łobuzie, wal tego pajaca. Tego białego króliczka. Wiesz o kogo chodzi, ten co teraz ostatniej mapie na... z tym, shotgunem lotał. Tego, bo kurna opie nie idzie grać. A no nie idzie. No to wiesz, to też jak mnie coś, znaczy wiesz, no shotgun jest zajebisty kurwa na hardcore. Teraz pierdolnicie i chuj. Dzisiaj przez przypadek z grupy właśnie wyszło. No, Quickpull, tego łobuza bij, bo hopie, już ci na ekipie napisał. Bo kuźwa.
Ja już powiem ci Quickpull, że już tam ani nie patrzył na ten Paweł Wiktor, czy Wąski, czy ktoś inny szukał tej małpy, rozumiesz? Żeby go od tyłu zajść i go zaszczelić, no bo normalnie... Jest was tam mniej czy 8 was jest na imprezie? Czekaj no, obejrzę. A bo przecież można podgląd imprezy zobaczyć, nie? No, wyszedł. Ja, chodź, bijemy do nich. Halo? Szpagu, dlatego nie jesteś z nami. Dobry place był. Ej, było jedno miejsce wolne. Kurde. Ja pierdzielę, tam stałem pancerze. No już Aha. Znanek, co tak Co, no bo było? jest Ja tu się z Eldorado. pół godziny. Kto? To. Co? No wiem. Gramy. Wiem, to ja idę do Eldorado. Bo on tam są... Ja i tego Niemca mi szczylej, w tego Niemca. Z pompo, tego... Tak jest, tak. I za to cię lubię. Nanek, No. Co? Nanek. Za to cię ze Siema. znajomych nie wyrzuci. Cześć, kto to go do? Siema. Hamburczek. Dobra, ale No, gramy. dobra. Kurde, no gramy. Zaro przyda, no. Random, no. No tam jest jedno miejsce, może do nich wejść. Dobra, no, jak chcesz mi pogadać czy coś, to Nie no spoko. A ty w ogóle ja cię jeszcze raz zaprosił do tej ekipy z Ryf. Czemuś ty wyszedł? No bo wyszłem też Aha. się. Wiesz? No, A jak przysłałem. jak cię tam na przykład te wkurzają, nie? Powiadomienia? To... Oj, sorry, quick call. to tam idzie wyciszyć, wiesz? Aha. Pamiętaj to. Nie ten. Kurna, Paweł, Wiktor, Paweł, Wiktor. Obuzie, Jezu, obuzie. ładnie ci latam. O kurwa, klikły tam. Wygrałem lubię. Czekaj, puśćcie mnie, bo ja sam hopie. Ciul, ten mnie tą maszynką zabił. Nie, tyle. Kurwa. Dobra, ale to
Ktoś teraz idzie. Kurwa, z tyłu jest! Z tyłu jest, tamten pieron jest! Ten króliczek! Ten króliczek tam jest! Bardzo ładnie. Kurwa, ty gnoju. Jak ja go nienawidzę. Jankes go zabił, bardzo dobrze. Oj, ja się... Czemu? To wbijaj szybko. No wiem. I tak nie miałem dobre staty miałem. Quick mi się to bardzo podchodzi, bo głupo wcześniej. Gnoju zasrany. Pawła Wiktora nie umiał trafić, no. Nie wiem co jestem. O, chuj. Wątki strony. Wyjebało wszystkim dzwony. Wyjebało im wszystkie korki, kurwa mać. Co zabrać dzisiaj jeszcze? Domek. Ach, kurwa, naczek nie umiał. O, ja cię kręcę, Rafał, siemanko. Kuźwa, jak ciebie u mnie długo nie było, hopie. Coś ty robił, kaś ty był. Z kimś ty trzymał. Kurwa, z tą pompą pieroński gnoj zasrany. Kurwa, jego mać. Jankes go zabił. Dobrze, że go Jankes za czas. Ja pierdzielę. Siad. Siad. Odsuń się. Nie, nie, nie! Kurna. Ach. Dobra. Najważniejsze, że Niemca zaczasłych. To jest najważniejsze. No. Może na naszą grupę dobił. Na ekipę wydech. Nie, nie, nie. Może bił. O, Kijów go zaczas, bardzo ładnie. Uważaj, Jankes, Eldorado. Widzę. No nie, widział go. Jak to Paweł Wiktor prześliznął się i go nie trafiło?
Kurwa, z czego rozstrzela? Nie wiem co to ma. Ferie się skończyły. Aha, Rafał, to tyś na feriach był. Aha, no toż kurna. Kiedy to było? Con tu movimiento gáname, bailando, gozando tu cuerpo también colé. Una vida ganaste la ruleta, con tu movimiento ves, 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 otra vez, ves, ves, ves. Ale nie chcę kogo wyjść. To niech wbija, niech wbija. O, quick pull tu jest. To już nie wiem, Kajmon, czy mam pisać quick pullowi, czy mogę go dać. O, combine. Ach. No będzie niezły kombajn. No. Dawać chłopaki. Dobra, leci do mnie, a kurwa. Idę się ubić z kopa jednego. Dobra, i to będę odmawiał. Co? Idziemy z kopa. Jasny. Zaraz go tam trzaskamy. Ale najpierw muszę troszkę więcej nikotyny. Ja nie paliłem 2 miesiące. 3 miesiące. No. Tydzień temu. Paczkę zbierałem. Żartuję. Tak się wkurwiłem. No, wkurwiłem się, musiałem spalić. A to przez pracę, czy? No, przez pracę, kurwa. Ach, kurde, mówię. Kurde, pali, kurde. Masakra, ale tak mi sobie para. Ja ci powiem, ja tu teraz tego... Na streamach mi się podoba, że tego energetryka, wiesz, co jada. Aha, no. Dobra. Co ja tam miał za broń? Aha, już wiem. Dobra. O ty, pało. Kurna! Ale nos pokasował. O fuck, ale mi się obraz zbanował. O. Kurna, ale tam w los. Kuźwa, jak ja tam w los. Eldorado, plecy. Plecy, nie ubija go, z boku jest przy siatce. Uważaj, nie wychodź.
Dupa blada. Nie wiem, gdzie byłeś, bo przyszedł. Aj, kurwa, to jeździ. Aż tyle coś mi wyszło. Tak, to ten Niemiec się tam na środku problem jest. Gdzie na środku? Koło tego czołgu. Kurna. Czy papierosy pala jeszcze? Ja czasem Rafał palę. Drugi raz gubiłem. Siemanko. A pykom. Siemanko. Tak, tak. I polujemy na Niemca. A tam jeszcze gra, widziałem kijów, Tak, jak tak. No bo... Miejsca tam u niego na imprezie nie ma. A my... No, a my ubijamy jednego Niemca. Cały czas. Cała ekipa... Czekajcie, ja zaraz idę do was do tego, już do was idę. Bo tu się pyta ktoś, jaki mam mikrofon. Ja mam mikrofon firmy, to się pisze Rode, kuźwa. Ach, ubił mnie. Do tej zaraz dodam później, tak się to pisze. I czy polecam? No chyba słyszysz mnie dobrze, nie? Chyba sam powinien słyszeć, czy warte polecenie jest. Moim zdaniem tak. Bardzo, powiem, że bardzo Lepsze Lemi nie i jest. powiem, że jak ktoś ma faktycznie dobre słuchawki, to naprawdę słychać taki basowy dźwięk. No. Także fajnie. Ja na tych krakenach jak... Basowy dźwięk to jest... A to przepraszam. A to przepraszam. Ale powiem ci, Ile ty Lemi, żeś, że... co ty żeś tam jadł dzisiaj? Co to było? Kreple. Co to było? Przez Nie. kyry E. Kreple. Kreple, co to żeś tam? Kreple, kuźwa, kreple, co to kreple są? O co synkowi chodzi, nie? Czekaj, chwilę, ja przeszławki ściągnę, chwilę muszę mu na popsać, żeby Dobra. nie słyszeć i tak, więc trzeba moment. Muszę w ogóle porządek, za momencik, muszę teraz jeszcze raz nie słyszymy. Kurde, tu są rozgrywki. Jeszcze sobie jakiegoś pączka o tym dole, dobrego. Moment. Ja wam powiem, że ten, że wiem, muszę porządek zgramić, żebyśmy nie pójść tego. Nie alfabetycznie, mam taki syf, muszę sobie porządkować. Pączuś wejdzie, czekaj. Oj. To dzisiaj dzień bez diety. Nie, te pączki nie są jakieś mocno kaloryczne, bo to są bezglutenowe, wiesz, tam mają towary takie. Ej, nie chcę nic mówić, ale on już z broń zmienił, ten Niemiec. Już z pompą nie biegał. Siedzi na górze cały czas. Czekaj, bo mi się quickpad przerwie zaraz. Gdzie to jest mormarka? O, odejdź. Teraz nie wiem, czy się tak ładuje, ale... Ale wy jesteście w jednym meczu z tymi? Tak. Tak. Tylko na drugiej imprezie. Haha, ubiłem go. Tak? Pany... Co jest? Czemu ja nikogo nie słyszę? Musisz nas słyszeć. Aha, to nie. Czemu mi głos uciekł? Nie słyszę nic. Słuchawki się może odpięły. Nie wiem. O, ta słyszę, ty. Patrz, przegrali my jeszcze z nim. Pada, wkładam USB do kompa
to przestaje mi dzień działać. No kurde. No kurwa, wywaliło kurwa. Czym ja gram w Soliki? Oprogramowanie nazywa się OBS. Ale jesteście złośliwi. Czekajcie. Chłopak chce wiedzieć, ja zrobię filmik na temat tego, jak to wszystko O, robię. i to by się przydało. Dajcie znać, kiedy będzie miejsce. No, a nie ma? Czekaj. Nie ma. Quickball mi dał zaproszenie do nich do imprezy, ale no nie, już u was jestem, będzie niegrzecznie. Nie, no spoko. Więc Quickball... Nie, no, będzie niegrzecznie chyba. No dobra, to najlepiej później do was przyjdę, bo już się będzie grać, coś nie. Dobra, spokojnie. Nie przejmuj się na tej. Nie, potem chłopaki pewnie będą się... No, spoko, Peter. A wy pewnie chcecie sobie Co za... poromansować. Tak, na pewno. Dwójeczkę. Peter. Dobra. Obóz. O. Wyślę ci buzi. Ja, poślij mi buzi. Czekaj. Dobra. Gdzie to jest? Ale będą jaja. Tego Lutsa poślij z buzi. Dobra, czekaj. Czekaj, Lewi dołączy, czy nie? Spoko, Rafał, spoko, wpadnij. Wpadnij coś. Co? Ale wczoraj wysłałem ci Lutsa i nie wyrzuciło się. A to nie wiem. Rafał, dzwoneczek se daj, to będziesz pamiętał, kiedy live'y są. A teraz próbowałeś? No da, próbuję pomagać, dobra? No spoko, bo to chwila. No 2 sekundy. Kurna zaś ten. Ach. To mapa ciężka jest. Nie, mapa nie, no chodzi mi o tego Goebbelsa. Ach. Quick pull. Aha, bo my zaś są my pomieszani, kurna. No świetnie. Dobra. Trampy, co nie poszło. No nie, nie, tam. Ach, mi człeczeko. Ale Pawła Wiktora ubiłem. Kurna, kto to tam jeszcze jest taki? Ci. O, chyba ekipa Anne jakieś wlazła.
czekam ten quick pull, no normalnie quick pull. A on poczekał. No, swoich. Jest dobry w te klocki, wiesz? Jednego puszcza, wiesz, na zwiady. Pada, on strzela. To jest chytry lis, wiesz jak to? Ach, kurna. To jest chytry lisek. No ty. Paweł, Wiktor, Paweł. Fuck. No kurna. Amunicji brakło. A ja go nie umiem jak ubić. No to wiesz, trzeba skakać, wiesz, takie pierdoły. A, To napierdziela też. mnie nudzi skakanie, wiesz? No niestety, to jest Legos. Tego się nie robi, to... Tak. O Jezu, lamek sobie, kurwa. Nie chciałem tego zrobić, naprawdę, uwierz mi. I tak rapsów nie zdobęda nigdy, także... O ty szumowino. To rapsy zrobić, nie? Kurna. Tak, kleję może stoi, ja. O, Lemi dobił. Ach, kurna. Keep off. Ej, jak on cały czas ma tego? Krzyż. Cały czas ma tego kuźwa. Kinek Amor. Jak on to robi? Zabija dużo. Muszę załazić na wtedy. A,
No ja wysłałem im. No to się rozdaje na imię, ale Z czego? Fuck. z ludzi. Teraz! Kurde, jak umiesz, to rzuć w linka. Ja sobie na telefonie. O, na telefonie mi napisz. Nie, nie. Czy co? Z fabryka shotów. Kuźwa, jak oni biegają. Plecy, plecy, plecy. Dobra, zgaszone. Plecy mam. Big Paul biega. Blacku, ty ciulu. Ja tutaj idę. Ojeju, jeju. Zabrano. Masakrowanie to... O, pokazał się. Był ja? Nie widziałem, kurna. Był. Ej, jakiś kontrakt jest na ten. Nie to. 500 kilów.
Advanced Warfare to było dobre. Jak co? Advanced Warfare. To co? Call of Duty. To było dobre. A nie wiem. To właśnie ulegało oglądam. Mhm. Z tego kanału to. Chwila. Chuj, byle łysy, no. Czemu łysy? A, bo mnie te... Mnie to światło, wiesz, razi z tego. Czekaj. Już? To lecimy. A, cały zresztą. Kurna, jak zapałki. Puśćcie mnie tam, no. Paweł, co mnie Blaku zaś mnie ubił, kurna. No, nie wierzę w to. Teraz to się zachowało wszystko, jakby to na korze kurwa było. Tyle kurek został. Tyle kurwa nie żyć. Sit right there. I'll tell you how I became the prince of a town called Bel Air. In West Philadelphia, born and raised, underground is where I spent most of my days. Chilling out, maxing, relaxing, all cool and all shooting some. Kurna, tego gnoja nie idzie ubić Niemca pierdzielonego. Jezu, co tam się dzieje? Bardzo nie. No, na kinie tylko byłem, no nie wiem tam. O Jezu, spadłem. Tak, laguje coś, Jezu. Kurna, gnoju. O, quick pull, ty pało. Leci, Boże. No to co lepiej to gra.
O Jezu, widziałeś to było. No reszta wyszła. Braku kamperze. Kurna, zaś ten gnój loto, jak ona mnie wkurzo, czy to ono mnie wkurzo. No, pojechali. No nie, działko, no. Kurde, Paweł, Wiktor, czym ty szczylosz? Co ty kurwa robisz, człowieku? To naprawdę. Strzelam pierwszy. O ty gnoju, skąd ty wiedziałeś, że ja lecę? A mógłbyś mi, kolego, powiedzieć, który w tym info? Na Twitchu? To nie zwróciłem uwagi. Nie na żywo. Ej, kurde, Eldorado, widzisz? Jakieś błędy tam miał ortograficzne, a nie sprawdziłeś. No na Twitchu. Tylko nie wiem gdzie. Tak? Prawdopodobnie na tym. Jak się to nazywa? O Jezu, Twitchu już do mnie byłem. Na YouTubie też. Ani kurde nie wiem gdzie to. Gdzie to znaleźć. Muszę to potem tam zobaczyć. Na Twitchu też nie byłem. O.
To się teraz jestem. Dobra, znajdę jeszcze innego i... To już uciekasz, czy coś jeszcze grasz? Grom jeszcze. Jeszcze grom. Idziemy coś, nie wiem, Infinity... Co to jest za mapka? Może, czy coś? Aha, ta. Poczekaj. Lockdown. Co tu? No może to spróbuję. Chociaż teraz nie wiem, jakąś inną mi fajnie szło. Dobra, teraz strzelam na pałę. Strzelaj na pała. Każdy na górę strzelam. Okej. Ja muszę zmienić na tę broń, bo ona ma więcej tego. No. Czemu? Lemi. Czemu? Lemi też chyba na pała strzela. Ale to mapę wolę, bo szybsza jest chyba. No. Dobra. Szybsza, akurat gra. Lemi, ty łobuzie jeden. Kurwa. Nie ma was tu za dużo. Nie, no Paweł to 4 nawalił naraz. Nie wiem, czytuję chyba naprawdę. No. Serio? Ale Niemca ubiłem. Mnie tam nikt inny nie interesuje i na ten Niemiec. Ach, tam wylazł ten Niemiec, dobra. Jakby mnie Jankę słyszał, to by wiedział. O, w plecy odtypało. Jest, ale na swoje chadnia. Do programu teraz? Czekaj, ja to inno skończę i zaraz coś tam poszukamy. Ale tu Paweł Wiktor daje. No, ja by go wyrzucił w ogóle. Kurna. Jak nie Paweł, to Quickball. Quickball to jest cało się idzie coś. Nie no, kurde. I góry wszystko idzie. Ale mi gra? Bo go nie widzę. Gra. Nie odwaliło go. Wywaliło go. Kuźwa. Dobra. Nie chciałem. Wszyscy na resztę chodzą. Nie da się nigdy wyjść. To chyba to dziewięć jest. Wszystko z góry idzie. Kurna. Ty debilu, Paweł Wiktor. Czysty debil.
I quick pull mnie uwali, jak ja Niemca uwalam. Nie wyłaś, nie wyłaś. Wiem. Bardzo ładnie. Jest! I Niemca zabiłem. Ja, kurwa. O, bardzo dobrze. Dobra, czy będą coś gramy? Nie wiem, zobaczę jak tam, czy oni jeszcze grają. Wolę jak to skoro i to jestem kurwa lepszy, a nie tak słaby. No gdzie to w opisie na Twitchu, że rzeczy? Włączyłeś już czy co? Nie. Szukam, wiesz, tych... W którym miejscu to jest. Patrz, nie widzę. W którym miejscu to by było? Dobra, gramy. Oni jeszcze grają, nie? No, grają. No to gramy tam jeszcze. Okej, co ja to miał za broń? No, kurde, nie widziałem. Blaku, ty durniu. Chuj mapy jak na korze, wiesz? Jest mapa, która się pięknie wygrała. Ta, ale... Jest to, że tu wiesz, nie musisz tej amunicji użyć. Wiesz, no nie musisz. O kurde, co zrobiłem?
O fuck, ten... Uważaj Eldorado, tam wyskoczy ten... Jest. Niemiec. Jankes. No, ci Niemcy. Dobra. Jovem Pop. No, nie wierzę w to. Bardzo. O. A tego nie ubiłeś. Kurna no. Ach, uważaj, tam jest Niemiec. Bawa. Gdzie w środku? Nie, tu. Ale się Quickfall go ubił. No nie wierzę, nie wierzę. Wziąłem to z tej oknie. Może zmieniamy grę, to zaraz. Nie bardzo. A co, denerwuje cię? Kurde, boli. Jak tu 6 zabił, to masakra jakaś jest. O, ile niego zabiłem.
Na pewno się cieszy. No, Zaraz napisz. Kurde. Nie wiem, czy nie, już nie pewnie. Czuję to. Tak. Ach kurna, ja muszę w jedna strona patrzeć. Kurna. Dobra, wychodzę. Po to się denerwować. Ty co, w info muszę dograć, czy co? A nie wiem, czy jeszcze dograł. Jak jeszcze, to jeszcze tego koda pomęczę, a jak nie, to uciekł. Chociaż jeszcze mógł pograć. A w co byś ty chciał grać? No nie wiem, w co chcesz możemy grać, nie? Co masz ochota? Nie wiem, co mam jeszcze. Wysyłamy. WW2 Infinity. Może coś bez strzelanki. Jak już. To znaczy co? Nie wiem, co tam masz? Gran Turismo masz? Nie, Gran Turismo nie mam, przykro mi. Akurat to A Need for Speeda masz? mam, ale musiałem instalować już. A te 2015? Co był? No. Nie wiem. Fortnite. A, na Fortnite'a to muszę być troszkę bardziej wypoczęty. O, patrz, ej, sami swoi. Chodź, bo tam ci wyszli wszyscy. No już wiem. Chodź, bo są 3 miejsca. Ej, tam... Chodź, jeszcze jednego zagram. Nie wiem, czemu ja Black Opsa nie potrafię grać. Kurwa, w inne kody tak mi się dobrze gra, a Black Opsa nie mogę. A ja nie wiem, co mam, że kurna. Co? Jak mam streama i ten... To kurna... Milisekundy. Takie lagi mam, że... Nie, tej mapy nienawidzę. Wszystko przeboleję, ale nie tą mapę. Te mapy nie przeszkadzają, wiesz?
No mi tak. A czemuś to jest po drugiej stronie Eldorado? Nie wiem. Ach, Kijów, kurna, ładowałek tam w to woda. Kurna, jakie echo. Kurna, ten te ammo ma długo. Już się zaczął na Paweł Wiktor. A, Blacku. Kijów. Moczy Kijów. Jovem Pop. See the light inside your eyes, you make me feel like I'm awake. I don't know why you make me shine like a star in the sky. I'm okay. I wanna take a breath. I'm falling in love. I'm falling in love. Never wanna hold your hand. Don't leave me alone. Don't leave me alone. You get me high, oh yeah. Be by my side, baby. Only you can save me. Only you can save me. How to try to blow my mind like a bottle of wine. I'm insane. I
me a while when I kiss you at night. I'm okay. I wanna take a breath. I'm falling in love. I'm falling in love. Oj, jak tam? Idzie? Oj, ci powiem, dupy nie urywa. Kuźwa, dupy nie urywa. Tak, Kijów. Jak nie Kijów, to Paweł Wiktor. Kurde, zaś wąski. Kogo ty oglądasz? A, youtuberów. Tego łysego? Jak się nazywa? Nie wiem. Nie łysego. Łysy czysto w okularach jest Nie, taki. tak. A nie, to podobnie, trochę inne. Boxdel taki, wiesz. No czasem tam wejdę, to się obejrzę, nie? Ja on tak opowiadał, to chyba ten. Tak, jeden spory kurwa. No ktoś mi zagrał jeszcze, powiem ci szczerze, to jeden zagrał. Ale już nie w Zakowcu. Kurna, z trzech stron, no co za pedały pierdolone. Kurwa, jego mać. A jak wyszedłem, ja się zdenerwowałem. Wyszłeś? No, zdenerwowałem się, kurwa. Już powinien przegrywać ciągle. O fuck, 23 razy w dupa dostałem. O Boże. Nic, ja ogasza stream. Wiesz?
No. To ty poczekaj, ja się tu pożegnam. No. To nic, dzięki za dzisiaj. Kurde. Prawie 3 godziny. Wow. Dobra, trzymajcie się. Cześć. Tick-tack, make the clock stop now. Time is over, you don't wanna go out. Tick